Llevas días sin hablarle y dices que estás bien. No estás bien. Estás esperando que el otro ceda primero. Que el otro se disculpe primero. Que el otro haga el movimiento que tú niegas a hacer. Y mientras esperas, el tiempo corre y el tiempo no negocia con tu orgullo. Despierta. Eso que llevas cargando no es dignidad, es orgullo, y el orgullo es un muro. Y los muros no protegen, solo encierran. Llevas días encerrado en tu propia razón, mirando el teléfono sin marcar, sabiendo que podrías llamar y no llamando, sabiendo que podrías escribir y no escribiendo. ¿Y para qué? Para tener la razón, para que el otro aprenda, para demostrar que tú no vas a ser el primero en ceder. Bien, felicidades. Vas ganando el silencio y perdiendo la relación. ¿Cuántos días llevas? ¿2? ¿5? ¿Una semana? Cuenta bien. Porque cada día que pasa ese muro crece otro ladrillo. Y no hay garantía de que mañana haya oportunidad de derribarlo. Nadie te firmó que esa persona siga aquí esta noche. Mira el teléfono que tienes en la mano. Mira esa pantalla que no marcas. Nadie te firmó ese mañana. No tu orgullo, no tu razón. No tus buenos argumentos de por qué el que debe llamar primero es el otro. Nada de eso te garantiza un mañana para esa relación. Hay personas que murieron esperando una disculpa que nunca llegó. Hay familias rotas en las que alguien se fue de este mundo y el otro quedó con el teléfono en la mano, llorando una llamada que no hizo cuando pudo. Eso existe, y no es metáfora, es historia real de personas que también creyeron que había tiempo. Tú crees que hay tiempo, pero eso también lo creyeron ellos. El orgullo te habla muy bonito. Te dice que estás protegiendo tu valor, tu autorrespeto, que no puedes ir a humillarte cuando el otro fue quien hirió primero. Te habla de justicia, de principios, de que si cedes ahora van a pisarte siempre. El orgullo tiene su discurso ensayado. Lo ha repetido tantas veces que ya suena a verdad. Escucha lo que el orgullo no te dice. No te dice el costo. No te dice que el muro que construyes hoy puede ser el muro que lloras mañana. No te dice que tener la razón y perder a esa persona son dos cosas que pueden pasar al mismo tiempo. No te dice que el cementerio está lleno de relaciones que murieron esperando que alguien se diera primero. El orgullo es un mal negocio disfrazado de dignidad, y hay algo más que el orgullo oculta. No te dice que el cementerio está lleno de relaciones que murieron esperando que alguien derramara sus primeras lágrimas. El orgullo es un mal negocio disfrazado de dignidad. Y hay algo más que el orgullo oculta. Algo que no quieres ver porque si lo ves, tienes que actuar. Llevas días sin hablarle y has revisado ese teléfono más de una vez. Sabes exactamente qué dirías si llamaras. Tienes el mensaje borrado 3 veces porque lo empiezas y lo borras. Eso no es indiferencia. Eso es miedo disfrazado de orgullo. Tienes miedo de dar el primer paso y que el otro no responda. Tienes miedo de humillarte y que no valga nada. Y entonces decides que es mejor no intentarlo, que es más seguro esperar. Eso también lo decide el enemigo por ti, porque el enemigo en esto no necesita mentiras sofisticadas. Le basta con mantener ese muro en pie.
Le basta con que sigas esperando. Cada día que pasa sin que hagas esa llamada, el enemigo gana sin pelear. No tiene que hacer nada. Solo necesita que tú sigas convencido de que el que debe moverse primero es el otro. El enemigo no necesita destruirte. Solo necesita paralizarte. Y tú estás paralizado. Estás paralizado en tu razón, en tu herida, en tu argumento de por qué tiene la culpa el otro. Y mientras estás paralizado, el reloj sigue y el enemigo espera que el reloj decida por ti. ¿Y qué haces tú? Silencio. Espera. Orgullo. El orgullo tiene un precio, y ese precio no lo pagas hoy. Lo pagas el día que ya no puedes pagar. Esto es lo que tienes que escuchar aunque duela. Tú puedes ser el que tenía la razón en este conflicto y aún así ser el responsable de no haber hecho lo que podías hacer mientras podías hacerlo. Las dos cosas no se cancelan. Puedes tener razón y aún así haberte equivocado en quedarte callado. La herida que te hicieron es real, no la minimizo. Pero la herida que te hicieron y lo que haces con esa herida son dos cosas distintas. Lo que te hicieron no puedes controlarlo. Lo que haces ahora sí. Y lo que haces ahora es construir un muro y llamarlo dignidad cuando en realidad es miedo. Y también es pereza. Y también es la apuesta de que si esperas lo suficiente, el otro va a ceder. Esa apuesta tiene fecha de vencimiento, y no sabes cuándo vence. Hay un momento en el que el orgullo deja de ser una posición y se convierte en una condena. Y la condena se llama: ya fue. Ya no hay segunda oportunidad. Ya el tiempo decidió por ti. No llegues a ese momento. Cierra el ciclo hoy. Cristo entró en este mundo sin esperar que el mundo pidiera perdón primero. Eso es lo que tienes que entender esta mañana. El que te pide que des el primer paso ya lo dio Él mismo hacia quienes no lo merecían, hacia los que lo traicionaron, hacia los que lo abandonaron, hacia los que lo negaron. Cristo no esperó que el mundo se disculpara. Cristo entró. Cristo actuó. Cristo cargó el costo de la reconciliación sin esperar que el otro fuera el primero. El león de Judá no construye muros. El león de Judá derriba puertas. Y esta mañana Cristo entra en ese muro tuyo y lo derriba. No lo negocia, no lo examina, no espera que estés listo, lo derriba, porque ese muro no tiene derecho a estar de pie en una casa que tiene dueño. Cristo reclama la relación que el orgullo está destruyendo. Cristo reclama el tiempo que el silencio está consumiendo. Cristo reclama esa puerta que llevas días sin cruzar. Y lo que Cristo reclama, el orgullo no puede retenerlo. Pero tú tienes que mover los pies. Dios no va a tomar el teléfono por ti. Dios no va a escribir el mensaje por ti. Dios derriba el muro, pero la acción la tienes que tomar tú. Dios derriba el muro, pero la acción la tienes que tomar tú. El primer paso lo tienes que dar tú. Hoy, no mañana, no cuando el otro dé señales de suavizarse, no cuando sientas que tienes la postura espiritual correcta para acercarte. Hoy, esta mañana, antes de que este día termine y un día más de silencio se convierta en una pared más alta, traga el orgullo. Hoy, ahora,
toma el teléfono, escribe el mensaje. Haz esa llamada que llevas días evitando. Da tú el primer paso aunque no quieras ser el primero. Da el primer paso aunque el otro no lo merezca. Da el primer paso aunque tengas miedo de que no valga nada. Da el primer paso porque el tiempo no espera y porque si esperas que el otro se mueva primero, puede ser que el tiempo se agote antes de que alguno de los dos se mueva. No te estoy pidiendo que te humilles. Te estoy diciendo que crezcas lo suficiente para dar lo que cuesta dar. La humildad real no es debilidad. La humildad real es tener la fortaleza de hacerlo difícil cuando es difícil hacerlo. Suelta el orgullo. Da el primer paso. Hoy, el orgullo cede. El muro cae. La relación tiene una oportunidad que esta mañana aún existe. Cristo ya hizo su parte. Él derribó el muro más grande que existía. Tú derriba este. Que el silencio que sostuviste por orgullo termine hoy. Que el mensaje que borraste 3 veces se envíe hoy. Que el primer paso que temías dar se dé hoy. El enemigo pierde su posición cuando tú te mueves. El muro de orgullo se desmorona cuando tú marcas ese número. Cristo reina en la casa que el orgullo quería gobernar. Esta casa tiene dueño.